Shiga hkam dat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga. 2026 ning Jun shata 24, lamu kap shata, shala ta, praw 10 ya shana, lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Nhkum Nang Shan kaw na hti shana sa wa na re. KIA masat 11 dap ba, masat 12 dap dung, Shwegu ginra kata, Sit Kawmishin dap hpyen n-gun 60 ram gaw, Ahtat Le Lan Zaung shara mayan kaw shara la nga ai hpe, Jun shata 23 ya shana de, hkying 4 minit 40 ten kawn, KIA pawng hpawng hpung ni sa htim gap gasat dat ai kaw nna, hkying 7 minit 50 ten du hkra, gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Gasat galam majan zim mat ai hpang, shana hkying 8 minit 35 kaw nna, hkying 9 minit 10 ten laman hta mung, Wai Nhtoi nbungli langai hte, Pantin, Lanku, Tawlan mare ni hte, Palawng Tawng shara mayan de bawm 35 lang jahkrat bun ai lam nga ai re hte, jahpat manap jau, Dada U kawn rawt lung wa ai, Wai Nhtoi langai, dai shara mayan kaw sha, bawm 25 lang wa jahkrat bun ai lam shawng lam lit nga salang ni shana wa ai. KIA masat 12 dap dung, Shwegu ginra de, lai wa sai May shata kaw nna, KIA pawng hpawng hpung ni hte, Sit Kawmishin dap hpyen hpung ni, shani shagu laknak kaji kaba, drone ni hte gasat gala majan laja nga ai gaw, dai ni du hkra rai nga ai lam Nmau Shayi shiga jaw da ai. Sinna ginwang ginjaw party komiti tingnyang up hte party komiti salang ni, hpaji dap, hkamja dap, ninghtawn ni lawm rai nna, Sinna ginwang ginjaw komiti lam masan kata na, Lawt Awng, Awng Lawt, Lawt Mai Yang mare kata na hpaji jawng, Tsi Jaw Gawk, Mashalet jawng ni de, Jun shata 23 hte 24 lahkawng ya tup, sa du kawan ai lam galaw ai re. Hpaji jawng, Tsi Rung Tsi Jaw Gawk, Ma Shapan jawng ni de, sa du hkrum shaga ai hta, party komiti tingnyang up kaw nna, mare kata hpaji hte hkamja lam ngu ai, gade daram ahkyek ai hte, tatut jawng sharin shara shara num ni hte, hkamja lam gawn lajang nga ai, tsi shara shara num ni hpe mung, n-gun jaw mungga shatsam ai lam nga sai re. Jawng kata madung ra ahkyek nga ai, mare Tsi Jaw Gawk ni hta, madung sung lang ra nga ai, nga shara, dum nta ni gaw gap la ra ai lam ni hpe, tang madun ai hta hkan nna, karum jaw ai lam, gam gun ni hpe kumhpa ai hte, Sinna ginwang ginjaw komiti salang ni, gaiwang kata na dep hkap ai shara ni hkan, sa du karum jaw kawan hkawm ai lam chye lu ai. Magam dap kaw na hpaw da ai hpaji jawng, Tsi Jaw Gawk, Mashalet jawng ni hte, mungchying mungshawa ni gara hku hkri dun nga ai lam ni hpe, mai byin ai ram karum ya lu na matu yaw shada let, sa du kawan hkawm ai re lam, Sinna ginwang ginjaw party amu madu ya na zawn tsun ai. Jawng ni, hkamja dap kaw na yu nga Tsi Jaw Gawk ni, Mashalet jawng ni hpe, anhte magam dap kawn hpaw da re majaw, anhte magam gun masha ni hte mungchying mungshawa ni gara hku rai nna, kahkyin gumdin tsi gawn lajang nga matut mahkai nga ai jawng ma jawng hpe gara hku na jawng hpaw hpang wa sai ngu hpe chye lu na hte jawng hkan ra ai anhte magam gun ni ra ai hpe mai byin ai ram karum katum jaw lu na matu, anhte Sinna ginwang ginjaw komiti kaw na party shamu shamat masing hte sa du kawan katsan hkawm ai lam re. Ya na zawn sa du kawan ai hta, Sinna ginwang ginjaw party tingnyang up hte, hpaji dap, hkamja dap, sutgan dap, amyu shayi ni ninghtawn salang ni hte, mare du ni shang lawm nna, Sinna ginwang ginjaw komiti a kata na masing hte maren, sa du kawan karum jaw la lu sai lam, shi sawk Sinna Shayi shiga jaw da ai. Mandalay Sinku kata, Sit Kawmishin kawn laknak kaba gap shadam ai majaw, mung shawa marai kru hkala hkrum mat ai lam nga ai. Magwai Myen ginra kata, Jun shata 23 ya shana kawn hpang nna, Sit Kawmishin ni nbungli bawm ading ding gap gasat ai lam galaw nga ai re hpe, ginra masha ni kawn chye lu ai. Mon ginra, Panti Kawng mare kata, Sit Kawmishin kawn laknak kaba gap shadam ai majaw, asak 11 ning ma kaji hte, ma hkum kanu langai asak si sum mat ai lam nga ai. Sit Kawmishin hpung gaw Hkang Mung Chau Tawng mare kata drone bawm wa jahkrat bun ai hta, mung masha lahkawng asak si sum mat sai lam chye lu ai. Sagaing ginra kata, Kalay Tamu lamma ji hte, Monywa Kani, Chawngma, Yaji, Minkin, Kalewa lam ntsa, Sit Kawmishin hpung ni htu shatut ding yang rai nga ai majaw, laknak lang rawt malan hpung ni hte gasat poi laja nga ai re lam chye lu ai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga.